الوقت مهرب، وال commande اللي عداها l'architecte عند Montblanc خلطت للدار. Équipement كامل لكوجينة الدار الجديدة اللي كانت على العرس. Four électrique encastrable و plaque و hotte من اخر les tendances في عالم l'électroménager، ب des performances كبار و économie في l'énergie. Des produits نلقاوهم عند ال partenaire نتاعنا Montblanc، وين ال qualité و l'accessibilité يمشيو مع بعضهم. وبالطبيعة فريجيدير والكل finition noir باش l'électroménager يمشي مع ال noir نتاع ال plan de travail و les poignées نتاع ال meuble. والنتيجة كوجينة متكاملة و design في وقت قياسي. فرحنا برشا اليوم Montblanc، معناتها دخلنا وصلنا، معناتها وصلتوا l'étape هذايا vite fait. اليوم احنا ال Montblanc هكا جبنا لكم معنا plaque encastrable، معناتها اليوم عندها كوجينه معناتها موجوده، plaque encastrable هكا فيها hotte cheminée 3 vitesses، deux lampes LED، deux filtres métalliques lavables à vie avec deux filtres charbon، nouveau modèle avec une commande infrarouge. وعندنا ال plaque 4 feux، allumage électrique، 4 boutons، l'épaisseur نتاعها 8 ملم، معناتها aucun risque باش تكسرها. كيف كيف جبنا four 6 fonctions، chaleur tournante، عندنا فريجيدير 350 litres، système de froid statique، dégivrage automatique avec lampe LED. اليوم ان شاء الله فرحناها مدام جوده، ان شاء الله مبروك عليها.